Uda. Ah, masuaklah. Langkah suok bana tibo mah. Uda, iyo bana rinduak tu pernah dinobatkan sabagai makanan paliang lamak sadunia, Da? Indak rinduak, randang tu mah. Oh, randang. Ambiak nasi tu lai. Kalau randang, iyo lamak tu. Urang lua se katuju dek nyo mah. Apo lai randang tu bisa tahan lamo, barbulan-bulan. Asa lai batua caro mamasaknyo. Ah, rahasianyo bisa awet takah itu, Da? Rahasianyo, itu ado di bumbu-bumbu yang langkok, dimasak lamo sambia diaduak, sampai santannyo kariang dan mangaluan minyak. Ah, tu lamo tahannyo tu. Oh, patuiklah, Da. Kalau dimasuakan kulkas, tambah lamo tahannyo mah, Da. Iyo, tapi hati-hati. Beko baku randang tu, takah ati urang rumah, kalau lah lupo tanggal baralek. Ah, tu yo payah, Da. Itulah, kalau randang bisa caia jo nasi angek. Kalau ati urang rumah, ha, jan arok ka capek lai. Lai tarang tu. Lai, Da. Ah, tambuahlah. Follow lai.